lou kan the. Kaneimei nthukmei hei tabui cho tw e the, church, church hei nthuk the. Nammei ruina, kum mak e thei, baih baihmei rui, nruangmei jati rui, kum mak e thei, aniu nthuk hangmei khang ning lana, karam bam gaymei guay tei ruina thu, nang puanc pat pumei ganv khou ni dedication ni swlou mak ding the, kum zang e church na ruina swlou pi tuang the. Nang thei dat kan sini, nang thay dat ni tuang e, puanc pat tei ni nang thay mak ge, church rui nang tuang simrui swlou the. Thei dat kan khou ni nang thay dat ni tuang the, kum zang e church rui, pastor rui, ri rui tuang taanv tei talou dat ni pi tuang ni the, kum tina kaneimei nthuk liangmei thu, church hei kazauh mak nga aniu hei ring ngam mak ge, lung ngam mak ge, kum zaeng khou ruina church hei kaneimei nthukmei the twmei ta, seilou thuan hei kumna tiningtowlou dat ni pi tuang the. Mi tei la kazauhna, aniu church twna sa bammei hei, lwmmei phuam ta sa bammei tuang the. Lwmmei twmei kiu Jisu Khrista akhang ruina Calvary Cross khou ryanra khang a theiclou the. Khatni kamei zaengmei thumh pui nungc ringcthau dat kan the. Zaengmei khat pui nungc kiu ata laa dat khang guangna puni the twmei tuang machun gaymei, lwmlou kanmei mansei nunc ta tei church twna kumna sa pi tuang the. Church twmei hei Peter ruina kumna confession sw pat kan the, nang thu ringhmei Ravguangc Nac Mpouh e, na kum sa rap khou, Jisu Khrista ruina mpeyna kapian the. Ai nang khou church hei kasiamh thau ni the, atuang church hei kasiamh thau ni the twna kumna sa kan the. Matthew 16 tuang 16 khou tei, 18 khou tei. Church twmei thu thow tuang cho tw the, Jisu Khrista tuang the. Nang khatna tuang sini ram ge, church twmei thu around Lungchum Baptist Church tuang ni ram mak khe, mi thu Jisu Khrista tuang ni the. Kumna na, Jisu Khrista hei ruina church tuang kapy the. Nang khatna sini kapy mak ge, pastor ni ram mak ge, deacon ni ram mak ge, lungcgaymeipu ni ram mak ge, ningtingmeipu ni ram mak ge, nang khatna tuang sini ram mak ge, kum zak e church twmei thu Jisu Khrista ruina kapy the twna Ephesimei 5 tuang 23 khou tei kumna hylou the. Jisu Khrista hei kapy kuak rau the. Aniu maansei ram mak ge. Jisu Khrista kahak hei church tuang py kuak rau the, katuang de twmei hei aniu khou ruina thay the. Kumpui zaeng khou ruina church hei kahu nungc tabui kumna pat kan bo, kahow reyliang kamei tei tabui khou rui kahow kan bo, church lingthau kamei tei Peter khou Jisu Khrista ruina atuang church kasiamh thau ni the twna sa kamei tei Peter ruina Jisu Khrista ta lwm tina the. Mi nungc tei rui thau lana church hei kahow kamei tuang bangbi thu Acts tuang Bible hei the. Acts pandu 2 tei the. Mi kiu thu tabui kum bo, Jisu Khrista ruina salou tuang, nangniw Jerusalem khou rui tat pat mak ngang khwan bam mak de, na kum sa the. Kummei thei Bumaengh Nthanmei thau guang puni. Kummei thei lwmmei nunc guay khou tei taanv talou puni the, twna kum salou kamei tei Acts taanv rui latdiutatmei 2 tuang khou tei rui kahow tuang the. Aniu church kahowmei bangbi thu latdiutatmei 2 khou tei ruina kahow pi tuang the, church ling pat pi tuang the. Mi nungc tei kaniw hei maansei ganv phakhan sui dauna de, dungc kariuna Jisu Khrista ruina saloumei kumna Jerusalem khou rui tat pat riu de, nangniw huayneina bam o, machunna bam tho, Bumaengh Nthanmei tei ndiu guanglou puni the twmei ganv khou kaniw nkhwanna bammei tuang the. Aniu Acts chapter 1 tuang verse 15 khou tei zauc pui the. Ganv phakhan sui daw hei nkhwanna bammei tuang the. Kum bammei ganv khou Acts chapter 2 khou tei Bumaengh Nthanmei tei ndiu kailou the. Ndiu kailoumei ganv khou tei pumtan phang the tu e kaniw hei. Kaniw hei tabui kum bo tiki Greek lat sana bammei tuang the, mi ganv khou tei Rommei rui na, tau hei Jerusalem kaguay hei conquer swna bam the, kum timei thu, Jisu Khrista ni Greek ncham tuang the, aniu ABC nchammei tei kumna Greek hei kumna ncham lana pou thay the, hi thay the, kumna kamei ni synagogue khou tei, kumna Bible hei poupui tuang the, Old Testament ta. Kumna, mi nungc tei Greek lat sa ra tiki Pentecost nungc tei, kanramhmei lat khou tei kumna Latinmei lat ni sw the, kumna Jewsmei lat pu, kumna katuang katuang kandih kabam guayna khou rui na Jerusalem khou guangmei guay tei, karamhmei lat khou kumna chupui tuang the tw e. Kumlana kaniw pi khou tei, meic buang tei tawlou gay the, kaniw hei lat baih baihmei sa thau the tiki bahap tau ngam pary tw the, karamh karamhmei lat khou kumna chu ngam kan the. Ravguangc rui na charynmei tandaihmei talou the, church kasiamh thaumei kiu, tu kumna kasiamh thau sw tho twmei tei, Taanv rui 2 tuang, riakdeina 2 khou rui na, riakdeina 7 tei, lwmmei nunc rui na, kumna tat nin the, church khou kumna sw nin the twmei hei kasiamhlou tangmei tuang the. Kumna Old Testament hei kasiamhlou the, kumlana New Testament hei Matthew khou rui na Revelation thau e, hylou the. Mi hei bumaengh paan khou rui hylou pui tuang the, Old Testament ni, New Testament ni hylou pui tuang the. Mi tei doctrine hei, mi ganv khou tei rui na kasiamh luailou tuang ni the. AD 100 lungc khou tei kaguayna Bible hei hyluailou pui tuang the. Mi tei Ravguangc Bumaengh rui na swlou pui tuang the. Kum tina mi khou tei hap ni haplou dat mak khe, kumna lou ni lou ganv dat mak khe. Mi tuang doctrine hei kumna kasiamhlou pui tuang the. Taanv rui 2 tuang, riakdeina 2 khou rui na riakdeina 7 tei kumna pou kailou khou, mi guay pou kai ta kaguayna ta aniu tau sw bammei thiak riak guay tei how puni the. Mi hei early church twna ni sa the, thaureymei church khou pat kanmei tei, mi hei doctrine kiu ra di the, mi khou rui aniu kalai dat mak khana. Kummei sa tiki mi khou rui na aniu taanv makmei guay tei ni taanv pat dat khang kage nai di se. Sei kahak ni aniu church khou taanv mak nga bammei thei, seilou thuan hei rui na aniu lungning khou tei decision loulou lana, aniu ni mi tuang church khou ni, early church khou kahu nungc church nai bammei tei kumna arammei church ni takei khang the twmei salou ni pui tuang the, seilou thuan hei. Latdiutatmei 2 tuang, riakdeina 2 khou rui na riakdeina 7 tei kumna pou kai zauc khou, mi hei kahu nungc reyliangmei tuang church khou pat kanmei tei the. Kaniw tei latdiutatmei nunc rui nchamloumei khou, phuam kariumei khou, tuzang kariumei akhatni huayneymei khou lungh gutna bam khwan e. Charynmei taanv akhatni swnsinmei taanv mpeyna latdiutatmei nunc tei rui taanv talialou bam khwan e. Kumtina meic guayna ping karim bam khwan e. Lwmmei guay tei maniatna lungc bam khwan e khatni kaniw tuang nai naimei guay tuang swna piu nzan bam khwan e. Kaniw tuang nai naimei zuanna syan tei kaniw pang khou kage nai naimei khang nzan bam khwan e. Tingmik pum ravkai khou guang kariu bam khwan e. Kaniw kai guay khou tu kariu, ravkai guay khou, kaniw kai guay khou tu kariu ta bam khwan e. Kaniw neihlana khatnina tinina tiipatna tuzang kariu bam khwan e. Ravguangc ta thuanc kuna lungc bam khwan e, khatnina meic guay rui kaniw ta kasianna bam khwan e. Kumna Poubauhmei rui kaniw pang khou guloumei lamei nunc ta tingmik pum haplou bam khwan e. Thanmei Ravguangc lat chulou thaloumei guay khou siamloumei sw di tho. Mi guay katinna kha kaguayna point guayna ta aniu kathay dat ngam mak khe. Kumna zat ki duina kha point kasaekna kha kumna ningtowlou khou, teaching, kaniw Apostle ganv ruhna kanei Matthias tei ni kazauh dat the, hei Juda tei thu thei kan the, kaphaan tei lin kamei tei the, kaniw ganv ruhna kanei tei ruina teaching hei sw bam khwan e, ncham chailou bam khwan e, mi tei kaniw nking a bam khwan e, mi tei loulouna bam khwan the twna. Mi hei nthukmei the, kumdimei zaeng khou ruina sei ni taw nkhamhmei khou e, gospel message hei kazauh mak tu nuh makpui zaeng khou rui mi hei sw pui tuang the. Mi early church khou kahu nungc pakamei tei aniu ni taw taanc keyna bammei tuang the. Babammei ni important de, kum sa ki gospel message ruina aniu church tei control swna bammei tuang the. Church tei administration sinna bammei tuang the. Ravguangc latkaeng tei aniu pou palana kathay mak ge thei nuh makpui zaeng khou ruina mi hei takeyna bammei tuang e. Ravguangc lat hei teaching sw ni re, preaching ni the, teaching ni the. Ravguangc lat hei sanduak ni the, kumna ncham chailou ni the twmei nai pui zaeng khou rui aniu mi hei ravkai khou guang kariu e the, Ravguangc lat hei nking mak tu nuh makmei tuang the. Hei aniu tuang doctrine the. Kumna mi hei takeyna bammei tuang khe, aniu kaganv dui bam puni, saeng bam puni, mata khatna sini Ravguangc lat hei aniu kathay mak tu nuh makpui zaeng khou rui kumna sana bammei tuang the. Kumna aram Emmanuel Baptist Church khou ni Bible study tw bammei hei kumna, pastor ruina program siamlou e thei, mi gaymei kumna takeyna bammei tuang the. Aniu ravkai khou tu aniu ningmei sa khang ra mak ge, aniu ruina kahawmei tei taanv khang ra mak khe. Kumna sa tiki Ravguangc ruina kahawmei taanv khang, Ravguangc ruina ningmei tei sa khang twmei hei nthuk liangmei daic liangmei ni the. Bible lat hei sa khang, Jisu Khrista pary hei rav khang twmei nthuk liangmei daic liangmei tuang doctrine ni the. Paul rui thu sa e, ai thu baihmei la sa dat lak khe, development lam ni sa dat lak khe, hei lak ruina politics lam ni sa dat lak khe, kumna kage naimei guay sini ai hei guay tei ganlou kan the. Kumna sa tiki ai thu Jisu pary na kha rav kan ni the twna kamei ruina sakhi sa kanmei tei the. Kummei zaeng khou rui teaching, preaching hei most important the twmei aniu sei church hei number one thaylou ra kho. Kumlana mi hei sa nimei kiu ni thow rui sa ni cho tw the, pastor ruina sa ni the twmei. Hei nungc tei Pentecost nungc tei Peter ruina dingthauna sa pi tuang the. Nangniw lunghlaic tho twna kau pat pi tuang the, kum ganv tei maansei 3000 hei lunghlaic the, kumna baptize ni sw kan tuang the. Kum thena pastor hei reyliangmei tuang Jerusalem tuang pastor the twna ni thow kummei ruina kumna sana bammei tuang the. Kaneimei khou tabui cho tw the fellowship kariumei. Ravkai khou tei tingmik pum guang kariu e tw si kaniw tho. Kumna ravkai hei aniu chowkidar khou ruina laalou zay nimei zat the. Aram khou ni early morning prayer hei kumna lou bam gay tuang the. Galauna khou rui thau lana, ganv sw ganvdai guayna guang lana, laukhwan pum hei kariuna bam tuang the. Tingmik pum duina kaniw, tingmik pum hei kariu tanv dui ta. Heikum zaeng khou rui arammei ravkai hei ni, kumna ni bam kan de, pastor nunc, deacon nunc ni kalum bam kan de, ganv sw ganvdai nunc guay ni kalum bam kan de. Kum sa tiki, ai rui ni salou ni tuang the, Sunday bam puni, kumna, chowkidar khou ruina ryanramei sini, kumna laalou zay tho, ai ni seilou tho ni guang tuang the, ki ravkai hei laalou chang mak khe, ai pammei tei khwang padeih makhai thu hian the, kumna arammei chowkidar ni kumna zip thau zay rama ravkai tei thu ngakna laalou nuang rap tuang the. Kum tina meic gaymei kalum nimei guay ruina guangna kalum bammei tuang the. Aram Emmanuel Baptist Church na ram mak ge, kapaengc khou lungc bammei nunc guay ni maansei e twmei guay kumna guangna kalum bam gay the, kataw nunc guay ta phungc guang lana kalum bam gay the, kumna, early morning prayer hei ni swna bammei tuang the. Kum pi zaeng khou arammei church hei ni tingmik pum hei guangna kalum ni the, meicpui nunc ni nangniw decision laalou tho, anac hei missionary cha pat khou tu the, officer cha pat khou tu the thu, kaikhunc pum hei officer khat, missionary khat thu produce ni the na arammei ni huayney bam tuang the. Kum zaeng meicpui nunc ni huayney thau thu, huayneyna bammei the ni guay the, huayney mak nga bammei the ni kakhang kakhang a sini guangna huayney tho. Kumna thowkumhmei ruina, deacon ruina lead swmei ni nai, pastor ruina lead swmei ni nai, tiki aram Emmanuel Baptist Church mei kakhang kakhang zayna guang lana, huayney lana, zingkum ram ram khou kumna tat dat gay tuang de, maansei lun thay makmei ganv khou. Kumna arammei ni kumna taanv thau khang early morning prayer hei, kumna Jisu Khrista ni zayna maansei zip thau mak khou, kamei thu ching bu thaeng ta rana the, kumna ganv tariu rou pat da re the, kumna kai khou guang dat ra the. Hei tei kumna aniu ni early morning prayer khwan zing kaloumei hei kum sw ni the. Koreamei ni kum tuang de the, tu kandih kabam guayna khou kumna ngai tuang the. Arammei ni ranvna hei kalum tho kummei thei, great change kalai da kalaimei tei arammei church suai guang puni the twmei lwm gaymei tei nai the. Tau ni, sa kanmei tei kumna great change se sw guang ning khe. Kahu nungc tei ai ni khan da re. Huayney ranvna mikdui kana huayneyloumei tei nsei tuang condition hei guang tuang ning the twmei tei, neihloumei tei kumna sandauh ta pi tuang the. Kummei tei tu teaching hei number one the, number two ruina fellowship the, kariumei, kariumei tei tu aniu khat khat ta ni zauc thay the, ravkai ni ku guang ni the, church attendance hei very important thowmei tuang ni the. Ai pastor the, deacon the, kummei, women tuang leader the, youth tuang the, men tuang the, Sunday school the, tw bammei na ravkai ku mak e the tu gaymei tuang example, all early church tuang condition tei thu nang khou maek khe twmei aniu rou rou na ni thay khou, kum zaeng khou ruina aniu church se ku chuyna ku ni the, lwmloumei nunc guay thu fellowship sw ni the twmei Bible khou than thian na hylou the. Kum zaeng khou rui ravkai thu ku mak tu nuh mak ge twmei han sa e la khwan hei ranvna sa pi tuang the. Kathumhmei khou ruina eating together. Hei a, Poubauhmei tuang tak tu tumei ta ni sa bam nuh e. Kumlana, hei a, ringcham, anu pu Korea thang, Theological College hei master hei takaina bam e. Kamei rui sa tuang, aniu ho la khwan zaeng khou college na nap tu da mak khe, nap ganv ni suang da mak khe, na kum sa tuang. Tu kum cho tiki, kaniw thu church khou nap tu taanv tu tuang he tu na se. Church khou guang mak ge tei thu nap phang mak khe, kumna church ravkai ku e tei thu nap hei tu taw the, na kum sa e. Kaniw thu nap hei tu chang tuang ni the tu e. Early church khou ni kaniw hei sw bammei thiak tei lay kaluaina swlou pui zauc the twna ning e. Aram Emmanuel Baptist Church thu Poubauhmei tuang tak tu hei bu pum khou tu e, ke tu gay mak ning the, kumna, babaihmei tei thu aniu regular swna ni nungmei zing chaeng hei tu mak khe. Kum zari ki Ravguangc rui nuhlou e tei thu aniu ni tu bam khatni kage nai ding e twna ning e. Ravguangc mei nunc, Ravguangc ta kalum khang guangmei nunc ndat lak e twna sa bammei ta aniu ni kum bam khang thu kage na ning e, tu zang kariu bam khang kage nai. Hei house to house ta lana ni nap tu ta re twna ni aniu ta pou bammei khou tei how e. Church khou ni kumna kaniw tu kariu bam the twmei aniu how e. Kum zaeng rui tu kariu zang kariumei thu aniu khat le khat tan zianmei lianmei tuang the tu e. Poubauhmei Jisu Khrista ta ningtowmei tuang Poubauhmei tak tu hei ni aniu tuna bam ni re. Tumei ganv khou Jisu Khrista ruina aniu ta nzianlou the twmei tei lianmei tuang the tu e. Hei zaeng khou rui tu zangmei ni arammei church rui ni practice sw zauc o twmei ai thu kumna salou nimei tuang the. Hei ni early church ruina swmei tuang Koreamei rui sw e tu khang ram mak ge. Kum zari ki Bible khou hylou pui zaeng khou rui aniu ni tu kariu zang kariu bam khang ni kage nai ding e twmei how pare. Panguhmei khou tabui zat tu e tei giving church, tiipatmei church tei tithe tii na se, tiichuina tii na. Kumna zingbangc tei ni sa kan the, Anania kanei Sapphira kai tei thu saram the, kakai, tii mak khe, kumna nkamhlou kan the, kum zaeng khou punishment kanei panty hei maan kan tuang the. Tiipatmei twmei thu aniu suaihiam ni the, kumna tithe tei tiichuina tii ni the twmei hei Malakai khou ni kumna sa the, aniu Malakai tuang, kathumh tuang ruh khou tei aniu zauc pui the how e. Nangniw tithe tii makmei tei thu howtu bam tuang the, Ravguangc tuang howtu bam tuang the na kum sa na. Kumna aniu Ravguangc tuang thu howtu nuh mak khe, church khou phungc guang ni the, tithe tiichuina tii ni the twmei kumna ranvna salou ni e. Mi hei rui na, nangniw test sw tho, nangniw lungc gay puni, nangniw pumc gay ni sini zauc tho, test sw nimei kiu, aniu tei tiimei khou na dinc si baihmei saengmei kana. Kum tina thowkumhmei thu Old Testament tuang lat ding ki, tei tiimei thu na kum sa ke, New Testament khou ni hylou thena tei tii o twmei hei, tei tii ni de twmei hei nai thena, khatni na, Abraham rui na Melchizedek khang tei tii na se. Melchizedek tw bammei Jisu kummei the, ni kumna kamei hei Abraham ganv khou tei lungc guang e, kum tina, tei thei, saruk ruh hei kumna tii tan twna Abraham ni tii guangmei tuang the. Kum zaeng khou rui na New Testament khou ni salou de, Old Testament khou ni salou de, arammei hei tei tii suina tipumei ganv khou, mi tuang church daic thaumei na ram e, kaikhunc kathui hei officer khat khat ni pat puni de, missionary ni pat puni de, huayney thu, tei tii suina tii tho, kummei thei nang khang gaengmei suaihiam tei lou tow ra puni the. Akhang gaeng khang ni sw bammei tuang ram mak ge tiki mi hei thu aniu how tu bammei tuang de, tei tei thu tii mak tu nuh mak ge twmei kumna ranvna salou ni pi tuang the. Kumlana arammei deacon rey khou, ganv khat kai hei, kapu hei deacon lou tina tiko, phat panguh panguh hei lungcsimei kai khou ta lana nzan ta ding an se. Pastor rui na nduangna tatmei ganv khou, hei dau tei thu tau hei sa pu tei ching panguh nuh kummei hei na maansei khatna sini tii ngam mak gana lungc gaymei nunc rui na hei ganv khou tei tiko phay nai ti thei kau hakmei de thena se. Kum bammei ganv khou tei kamei thu ching panguh ching panguh tiilou the. Kanac hei officer pa gay the se. Kumna gay ranv ranvna pat puni de na ning e, kapu rui na taloumei ta kanac nunc rui phang tuang e na, kapu thu kapanty ta kan the, kum cha kanac nunc guay khou thak mak nga officer hei pat bam gay ding the na. Kumna tii patmei twmei thu amaan zat tw mak khe, nang ni test sw zauc tho, tei kiu tii suina tii zauc tho, nang khang kai ni kai mak ni zauc tho, nang hospital ni ta dat ni tuang the, tei tiimei twmei hei gaymei tuang ni the, kum zat ke, nang rui na tei tii mak ni khe, nang tuang tei thu tiko phay khatna khang de, kumna the ching khatna khang de, kum zat ke nang tei tii makmei zaeng khou rui na ching khat tii nimei tei ching nai. Kumna amaan puni the hospital khou. Kummei tuang hei pat re twmei tei thay pui zaeng khou rui na salou pi tuang the. Nzian pui zaeng khou rui salou pi tuang de, arammei church ta. Arammei tuang church tei daic thau khou tu the, kaikhunc kathui daic thau khou tu the thu tei tei tii suina tii tho. Tii makmei thu amaanmei the, tiimei thu daic thau puni the twmei salou ni e. Kumna missionary sending church sw ni the, nkhamhmei khou. Mi tuang church hei, tau hei ni missionary makuat bam e twmei tei ni ro khat tw kaning e, pastor rui ni mpeyna khaneilou e, thungc ku e, kaikhunc kathui hei missionary akhat akhat hei, support sw ngam khang sw ni the, kumna produce sw khang ni sw ni the, kaikhunc khou rui anac ni missionary khang pastor khang ndiu ta ni the twmei hei. Sa hei, DC zatloulou tho nangniw meic gaymei, nangniw lungning khou tei huayney zauc tho. Sa hei huayneylou kanmei tei, tingkum hei zu tang hei mphang ding khe twmei ni nang ni thay dat puni the. Kum zaeng khou rui ranvna karamna sw zauc tho twmei kumna salou ni pi tuang the. Kumna tau hei early church tw bammei hei Jerusalem church ta sa pi tuang the, Jerusalem khou the. Mi hei tabui kumna expand sw pat bo tiki tingmik pum hei members ni increase sw e tw e si, haplou de tw e na. Kummei tei thu sanduakmei hei thaeng mak nga bam timei tho. Kaniw rui na sanduakmei tei thaeng mak nga sw timei thu, hei lak rui maansei nunc guay rui na zauc pumei ganv khou kaniw tei kahaw the tw e na, loni the tw e si. Kum timei thu lwmmei nunc pang hei haplou dat, haplou dat. Ngana puan patmei tei ni haploumei the, kum zat ki bai thaeng rui guang nimei ni haploumei nunc the na, kum zaeng khou rui kummei tuang church sw ni the twmei salou ni pi tuang the. Ai ni doctorate nunc tuang latrik hei paulou zauc e, paulou tiki kaniw rui na detail sw dat tuang se. Aniu rui na practice sw makmei guay sini, kaniw thu ningtingmei nunc ni hei na kakhan palana sw ding e, home visiting hei tu kumna sw ni cho, lang kiu example khang kazaw gay nganv ra ding na, ningmei kaina bammei, nawna bammei kummei hei kumna visiting sw nimei thiak sini nchamlou ding e, hylou ding e. Nawmei kai guay aniu thu bam saenglou de ta kaniw hei gay pung khe twna ning ning e ki, hei kaniw rui samei tei, Nowmei ganv thu minute 15 khou rui hian nuh mak ge na kum salou ding na, nchumh nchumh khwang e na ning e, tanmei ganv khou experience nilou tow ta re. Nowmei thu akhaeng bam tuang ning han si, su bam ning han na, heilou khou rui na kaniw hei restless de na, aniu guangmei hei kaniw khang free sw mak ding han si. Aniu rui na kalumlou ni ta kalumlou tho, Bible pou ni ta pou pat tho, syan dui tiilou ni ta ni, nkhavlou ni ta ni, minute 15 lungc khou thu kaguayna taanc nuh ding han na, kumna taanclou rap twna nang zayna ta dat ni de na, hylou ding e. Illustration de, nsam mak kha salou pi tuang e. Kumna kaniw rui na saloumei ta, arammei tuang church sw ni ngammei tei thu practice sw o twna ai salialou ni tuang e. Mi kiu thu, aram Emmanuel khou thu old age group nai the, men group nai the, women the, youth the, galau nunc tuang Sunday school hei nai the, panguh hei nai the. Panguh naimei lungc khou tei sini doctorate nunc rui na hyloumei nunc rui na samei thu group old age tw bammei aniu ni khay bam mak ge tiki tau hei old age hei group kathumh pat dat ni de ta kaniw rui saloumei tei ni. Gandai liangmei group kasiamhlou da ro, tang mazay maimei group, alau maimei, gandai nunc bang sini galau maimei, mazaymei, gandai ranvmei ni nai ding hen si. Kahei tei kumna men khou ni, gandai liangmei group, mazay maimei group, hei lak rui na alau maimei group. Hei youth nunc tuang phuam khou tei ni, women tuang phuam khou tei ni group kathumh kathumh khay pat dat ni de na kum salou na Sunday school tuang ni the. Ai kummei tu president hei kathumh ram nai ni ni tu ki president akhat bangc khou tei kaguayna hei kumna lou khang de na. Kumna kasiamh ni the na kum salou the, kumna tau aram Emmanuel Baptist Church tuang women group kiu thu, group hei ni kaihak nga khay patlouna swna thu bam ning khe. Kumna aniu hei taanv taanvmei thiak hei, kaikhunc kathuic khou ni talou nimei zauc the, maansei kathuic khou ni talou nimei zauc the, aram kailuangc khou e maansei ganv nganv nai the, hei niu kaikhunc khou ni kaguayna talou nimei zauc the. Kumna sanduak bam ra ni de, sanduak nga tei thu tingmik pum hei maansei kathanc kathanc na arammei tuang church khou haplou puni the tw tuang e. Kumna zaeng khou rui na sei, aniu guangmei khuay, huay niw huay nailou puni the, ganvsw gandai nunc ni kailou tang the, kumna zaeng khou rui aniu ni huay nailou puni the, arammei church hei daic thau kanmei talou ni e, arammei nammei daic thau kanmei talou ni the, arammei kaikhunc guay hei gay kanmei talou ni the, kumna zaeng khou rui aniu ni thay mak sini huay nailou puni the. Kumna zaeng khou rui na meic gaymei, luk gunna aniu tuang panty hei tii pat khou, aniu decision ni laalou khou, kumna Ravguangc hei thu nthanmeipu the, kumna nangniw ni athei lay ni tei thu nthan o twna reymei Peter 1 tuang 15 khou tei salou e se. Kumna zaeng khou rui aniu hei Ravguangc tuang taanv taanc ni the, aniu tuang lungning simei tei ni sw nthanlou khou, aniu tuang latsalou swan simei tei ni sw nthanlou khou, aniu tuang kheiliak lamchat, aniu tuang taanv simei guay tei sei thu ganv key ni the, ganv keylou lana aniu panty ni kalai khang swlou khou, aniu kaikhunc ni kalai khang, church ni kalai, aniu nam hei ni kalai khang ta sei e pumtanlou lou khou Ravguangc rui na tandaihmei talou puni the. Bumaengh Nthanmei tii key rap khou tei, Bumaengh Nthanmei twmei thu nthanmei bumaengh khana ni, kamei hou tanohmei khou bam mak khana se. Nthanmei tei pumtan de thena, innocent hei thu pumtan de the, pure heart tw bammei hei thu, Ravguangc ta howmei tuang khe, nthan mak ge tei thu Ravguangc ta ni nang ni how mak, mi rammei ta ni Ravguangc khou phungc guang ngam mak ge na, kum zaeng rui aniu tuang panty hei sw nthan tik hei lou khou sei hei, kumlana, aniu tuang kaikhunc ni, aniu panty ni great change tei swlou khou, bu khatna bam kan diu, zaeng khatna bam kan diu, tingkum khatna bam diu, Ravguangc rui na nuhlouna ring bammei lungc khou, nang taw rui sini, apu mu, Jisu ta louloumeipu chang ning khe, Khrista kazauh ning khe twmei how pat khang, nang pui ni the, kapey ni the, kapou ni the, nang khou rui na, nang ring bammei dat khou mata khatna sini, lialou khang Khrista ram gay tei lungclian khang tei swlou khou, kumna nang taw nai tei ni, early morning prayer khou kani, zaeng khatna sini nduang khang lana, nang taw kani huayney zauc tho, kum pui the Ravguangc rui na charynmei tandaihmei talou puni the, kummei zaeng khou rui na aniu panty hei, kagualou ta kaluai lana Ravguangc khang kiu sakhi bauna tingam niu khang tei swlou khou twmei hei salou pi tuang the, swlou thayloumei guay khou Ravguangc rui na suaihiam gayna tiiloumei sw tho. lou sw ni thu,